Тӑр, лар, сассуна пар. Ҫак хӑнӑхтарусене йытӑсем ҫурранах хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Саккуна пӑсакансемпе кӗрешме полици ӗҫченӗсем пӗрремӗш хут анчӑксене явӑҫтарнӑранпа 200 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнтанпа йытӑ тӑватӑ ураллӑ тус кӑна мар, йывӑр ӗҫре пулӑшакан та. Паллах ӗнтӗ, малтан чылай вӗренме тивет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти кинологи центрне ҫитсе килчӗ. Йытӑсене хӗсмете хатӗрленипе паллашрӗ. Арби ҫак пысӑк картлашкасене те, тӗрлӗ чӑрмавсене те туххӑмрах парӑнтарать. Питӗ харсӑр та патвар йытӑ пулнине ӗҫре те час-часах ҫирӗплетет. Преступниксене шыраса тупмалла-и сирпӗнекен хатӗрсене е наркотик хутӑшӗсене туйса илмелле-и, чӗрчунсен шӑршӑ туйӑмлӑхӗ аван пулӑшать. Паян Шупашкарти кинологи центрӗнче 40 ытла йытӑ. Ытларахӑшӗ, паллах, овчаркӑсем. Ытти ӑратсенчен вара лабрадорсемпе ротвейлерсене те курма пулать. Тӗрлӗ хӑнӑхтарусене йытӑсене уйӑхранах вӗретме тытӑнаҫҫӗ. Вӑйӑ евӗр ҫеҫ пулин те пӗчӗк чух вӗсем лайӑх тинкереҫҫӗ, теҫҫӗ кинологи центрӗнче тӑрӑшакансем. Эрнере икӗ хутчен тӑватшар сехет ятарлӑ тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Вилнӗ ҫынсене шыракан трупсене, йытӑсем направленисем. Тата вара наркотик шыраканнисем и взрывные веществосем. Оружие, боеприпасы шыракан йытӑсем пур пирӗн. Йывӑрри пирӗн нимӗн те ҫук. Пултӑр. Эме те пултӑр. Эҫӗ валли. Вӑйӑ пултӑр, халӑ пултӑр. Паллах, кинологи службине кашни та илмеҫҫӗ. Чӗрчунсен питӗ ҫирӗп те тимлӗ пулмалла, хӑрамалла мар. Вӗсем питӗ шанчӑклӑ, ҫын кӑмӑл-туйӑмне питӗ аван ӑнланаҫҫӗ. Кирлӗ пулсан йытӑсем хуҫисемшӗн пурнӑҫне те пама хатӗр. Унашкал тӗслӗхсем те ҫук мар. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Александр Петров.